Thank you. Please take your seats. Mga kababayan, the Kadayawan Festival is more than a colorful celebration of culture, harvest, and gratitude. It reflects the strength and resilience of the people of Davao City, especially in the face of economic and political struggles. Karong panahon na, daghan ang naglisod tungod sa kamahal sa mga panaliton, kakulang sa trabaho, o lain-lain na opinyon sa politika. Apan, ang Kadayawan, nagtudlo ka nato na mas importante ang pagtinabangay, pagrespeto sa usa't-usa, ug pagpasalamat sa mga grasya nga atong nadawat gikan sa Ginoo. The festival also supports the local economy by promoting tourism. Kaganina, pagsulod nako, daghan ang mga nagsulti nga dili sila taga Davao. Dunay gikan og Zamboanga, dunay gikan og Jose Abad Santos, ug lain-lain pang lugar sa atoang mga silingan dinhi sa Mindanao. Mahal ko kayo. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagsalig ug suporta kana. Dako kayong abutang. The festival also supports the local economy by promoting tourism, agriculture, and small businesses, providing opportunities for family to earn a living during the celebration. Beyond the festivities, Kadayawan reminds us that true prosperity comes from preserving our culture, supporting one another, and striving for a society that is fair, peaceful, and inclusive. Mga Davaoeños, let us all stand tall and proud. We have endured poverty. Nano naman mo din na sa kilin, nga wala man mo dito sa atubangan. Balhin mo dito niya ha. Davaoeños, let us stand tall and proud. We have endured poverty, terrorism, insurgency, and even a global pandemic. Through every challenge, we have remained united and hopeful. We are one. These struggles did not define us. They made us stronger. We will continue to rise, support one another, and move forward with courage, wisdom, and faith. We will remain unbowed. This is the true spirit of Davao, and this is the true meaning of Kadayawan. Mga kababayan, mahalin natin ang Davao, mahalin natin ang Pilipinas. Para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Syukran. Daghang salamat
Madam Vice